Hewan liar bisa jinak. Una nih bos, gendong dong. Au. Weh, Jenny nih. Nurul mah malu-malu Nurul. No, Una udah anteng banget Una. Una no. Jenny juga anteng ya. Nurul. Jenny anteng ya. Jenny namanya. Nah, kalau di mobil Una. Dia nggak mau turun di mobil aja. Iya begitu aja. Mau turun ntar gua turun. Iya. Mau. Turun nak. Turun. Udah PW ya. Akur nih.